Istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Eskaramusa. May message ako sa inyo dyan sa nakita niyo sa yung chat portal. Pa-reply daw po ngaya ako digdig. May mga, may mga hidden agenda kami digdikan mga ate. Maray na pagkahapon po sa gabos sa nakaantabay sa indang mga harong. Kumusta po tabi ka mo? Ano lamang tabian sa indong pinagkakabisihan dyan? Ano lamang po tabian sa indong pinagpapangutuhan po tabi dyan sa indong mga lokasyon ngunya na pagkahapon petsa 30 na po kan Hulyo 2026. Sabi ka nabasa ko Kuya Nems. Ano na daangon yan? Petsa di peligro na da po tabi. Petsa di peligro na ngunyan dahil anta sa aga pa ngaya Miss Angel kami nga makaka-receive ngayakan sa muyang sweldo dahil nga may petsa 31 po tabi kan Hulyo 2026. Kumusta po kamo? Nagalaan po kami na wala kamo nin anuman nakamataan. Wala po tabi kamo nin anuman nakahilangan. Magsarabay-sabay po kita sa good alauna nin pagkahapon. Or-restorya kita kan mga pangyayari digdi po sa tuyang palibot tangani po tabi na kitaan magiyahan kan sa tuya po tabi na mga desisyon lalo na po ito duman sa mga parents ta. Next week igo po nin gigibuhon na pagbabakuna sa mga aki na may edad 6 months sa good 59 months. Ang gustong sabihin kaan basta anom na bulan bago mag 5 years old ang sa inyong mga aki. Kwalifikado po tabi ka mo na magpabakuna dyan sa indong mga respektibong is either health centers, sa indong mga barangay, o magpartisipar po tabi sa gigibuhon po tabi na mga launching. Sa petsa 8 ka na Agosto, gigibuhon po nindaan sa indang community launching dyan po tabi sa barangay Maslog, kan Legazpi City. Pero kung di ka mo man harani po dyan sa lugar, pwede po kamong mag-atindir ligde sa Lunes na, petsa 10 kan Agosto, dyan po tabi sa SM City Legazpi. Pagdai naman, di ka mo available, magpasilig naman ka mo dyan sa Martes, sa Ayala Malls Legazpi, Agosto 11 po tabi iyan. Kaipuhan sana po indong dara ka itong mga kaipuhan na dokumentos. Kung kamuan igwanin ang mga aki baga may piga apo diyan na baby book dahil po tabi ta duman nakabugtak, duman nakalista sa mga bakuna na naresibi na kansin ng mga aki at iba pang mga bakuna na dapat po nilang maresibi. Maray na pagkaudto kay John Friel Nasser dyan sa di ko alam kung hainin ng aki inaini. Kung nasa Ginubatan o nasa may parte kan Piduran o Pulanggi. Kay Sir Mark Ostonal, sabi na good dun po Ma'am Angel o Ate Angel pa shout out naman po sa happy birthday da po kay Manoy William Bausa, more birthdays to come. And kasi bago may pig forward sa kuya si Joshua James Bino na informasyon man sabi na happy birthday da po kay Ate Irma from Everyday Happy Friends and PhilHealth Cashier. Diyan po tabi ini sa PhilHealth Regional Office number 5. Ate Irma, happy birthday po tabi sa imo. More birthdays to come. And sabi nito siya, pag programa mo nga yatet taod, pakibati nga tabaad nga malingawan. Happy birthday kay Ate Irma. Ang pagbati po hali tabi sa imo mga pag-iriba man sana dyan, ining Everyday Happy Friends, and then sa PhilHealth Cashier, then po tabi sa Regional Office kan PhilHealth Bicol. Ate Irma, happy birthday po sa imo. And then syempre, sa iba pa man pong nagsiselebar kan sa indang kumplianyo dyan po tabi sa nasabing petsa, more birthdays to come. And formal na pong ilalatag kan gobyerno lokal kan Legazpi. Ito po tabi na schedule. Schedule po tabi kan gigibuho na Ibalong Festival, ika-35 taon na aktibidad na selebrasyon po kan Ibalong Festival 2026.
And bubuksan po yan sa primerong Biyernes po kan Agosto. It's August 7 na madurar po tabi sa good petsa 23 kan Agosto 2026. Sa aga, ilalatag na po yan kan man iba-ibang komitiba. Ito po tabi na plansyado ng schedule kan mga activity na iyan. Sa iba lang festival, niyo pa ba kamo digdi? OJT pa ba kamo digdi? Or matatapos na sa indong Kuya Nems. Tapos na, ay pag-una ko lamang ko, dakol kitang kadamay Kuya Nems. Una ko, dakol kitang kadamay sa mga coverage. Anyways, pwede man gararay ka mo mag-extender ka yan pag kung gusto lang ni dumahilig ang mga aktibidad man digdi sa Legazpi City. Ining mga OJT ta digdi, hali po ini sa Sorsogon na province. So, probinsya kan Sorsogon. Maray na pagkauto kay Ma'am Jemwin Marcaida and then kay Ma'am Jemeline Marcaida, sabi na good afternoon po. And then kay Ma'am Tet Aldana Hakub kan Ravax Animal Bite Center. Tandaan po tabi na ang Ravax ang bukas po poon alas 6 o alas 7 nin pagkaaga. Sagod po tabi alas 5 nin alas 6 nin paggahapon. Una mo nga izal niya sa muya at alas 6 mo nga kayong papabuksan no. At alas 7 po nin pagkaaga. Sagod po tabi alas 6 nin pagkahapon para man po mas mairani ang mga serbisyo. Asin masiguro po tabi na ang lambang mga nangangaipon nin serbisyo kan Ravax and ma-accommodate man alas 7 nin pagkaaga sagod alas 6 nin pagkahapon. Pwede po kamong magpasiring dyan. Kay Kuya King Reginaldo, dyan po tabi sa barangay Bunker 1, Legazpi City. Salamaton po permisa pag-aantabay. Sa mga amigo ta dyan sa EQRT, hapon nagkaburoklusan dyan Kuya Nems. Dahil anta igwaman ki, may mga informante kita na may nakuha nga ito na persona sa may parte ka na tarawis. Kinamarayan lang ta. Baka uman po tabi gadan. Conscious man sa Kuya Nems, kaso mentally challenged po tabi itong personang ito. And na-turn over naman siya. Nairdaraman po siya duman sa barangay na pigsasabing pighalian. Ano po man Kuya Nems, pwede na kitang mag-suro-siriblagan, sabi ni Sir Homer Reles Talola. Happy Thursday po ngaya, Angel. Kay Sir Arturo Siciliano, nakaantabay man po ngayon na pagkahapon. Kay Jorn Carino, kay Ma'am Beth Bedis Miraflores, and then kay Sir Homer Reles Talola. Si Kuya Nems Flora sa Lalo Technical, si Jerome, si Joven Asin Carmel, sa Lado kan IT. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings. Couple